О саялы намаз бек агьамиятлы зат. Гьали биз намаз къылалар, альгьамдулиллагь, Аллагь бизин намаз къылалардан этген. Намазларыбызны гьайын этмеге тарыкъбыз. Альгьамыбызны тюзлеп, аттагьиятны тюзлеп, намазны не зат буза, не зат бузмай, шу бар затны билип, гьайын этмеге тарыкъбыз биз. Дагъы да биз этмеге тарыкъ зат, намазын къылмайгъанланы гьайын этмеге тарыкъбыз биз. Динге чакъырмагъа. Гьали биз бар адамгъа етишмейбиз. Гьали сиз, башгъалар, гьар ким чакъырып берсе намаз къылмайгъанланы, намаз къылалар кёп болажакъ. Бизин заманда бар намаз къылып болмайгъанлар, намаз къылма башлай, болмайман деп айтма да уялагъанлар бар. Уллу оьмюрге чыкъгъан саялы, уже йыл гиччи яш тюгюл, уллу экенге шунча заман уьйренмегени уялып айтма уялагъанлар бар. Шо ерде уялма да тюшмей, тавба да этип, намаз башлама тарыкъ. Намаз этмек къыйын зат да тюгюл, башгъа затлар ман тенглешдирген заманда. Дюньяны къазанмакъ учун биз эртен къаратангда турабыз, къаркъарабызны гюч этип ишлейбиз, тарыкъ болгъанда северлеге барабыз, не билейим, кёп зат этебиз, борчлагъа гиребиз. Шу ахыратны онгармакъ учун, ахырат лап да агьамиятлы зат. Шону онгармакъ учун дагъы да бек къаст къылма тарыкъ. О саялы гьали къардаш-къурдашны арасында намаз къылмайгъан адам бар буса, шу намаз къылагъан биз гьайын этмеге тарыкъбыз шону. Аллагьны алдында биз де соравгъа тутулажакъбыз. Неге чакъырмадынг намаз къылмагъа? Аллагь сагъа ниъмат бергени, намаз къылма имканлыкъ бергени, шо ниъмат ман башгъаланы неге чакъырмадынг башгъаланы деп айтып сорав берилежек. Намаз къылмагъа башламагъа да къыйын зат тюгюл. Башлагъан заманда шону межитде салынгъан кагъызлар бар. Къылагъан кюю, жувунагъан кюю, шону алып берме ярай. Сонг бара туруп межитге гелип, Къуран охуп, арапча охуп уьйренип, намазны ман байлавлу затлар, дарслар бола бизде. Шоланы чакъырып, шолагъа астаракъмы, астаракъмы, бар зат арив болуп къалажакъ. Башласа, биринчи гетсе. О саялы мен айтма сюемен, намазны гьайын этме тарыкъ биринчилей оьзюбюзге, сонг башгъаланы чакъырмагъа тарыкъ. Шону дарслагъа да гелме къаст этигиз барыгъыз да. Шонда гьали понедельниклер, итнигюнлер бола гьадис дарслар. Шонда къылыкъ, эдеп, адамлар аралыкъда болмагъа герек кюйлер, Аллагь ман аралыкъ, шо затлар айтылына. Хамис гюн, четверг болагъан дарсларда шо намазны не зат буза, намаз нечик жувунма тарыкъ, намазны ичинде нечик болма тарыкъ ва гьар яшавдагъы шариат янындан не зат ярай, не зат ярамай, не зат нечик болмагъа герек, не зат нечик болма ярамай. Шолай дарслар бола. Оьзюгюз де гелип башгъаланы чакъырма къаст этигиз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.